The minimum requirement for Facebook monetization is 5,000 followers. When Jesus Christ was on earth, he had 5,000 followers. Yet, Jesus Christ wasn't monetized. Why? Because of you and I. And you're going to hear the reason in the video. But today, we are using the name of Jesus to cash out on social media. We're using the name of Jesus to cash out on YouTube, on TikTok, on Instagram, on Facebook. And those who do not even believe in the name of Jesus, you're going to see posts like, if you believe that Jesus is the Son of God, like and share this video, or comment amen, and you see the influxes of amen on the comment section. Jesus wasn't monetized, and today we're using his name to cash out. How sad. What's up, everyone? It's your boy, the Crackhead, wishing you once again yet another wonderful day. I wan explain to una how most of una dey follow Jesus. Imagine say you wan get married. You don see the person wey you wan marry. Instead of you to go directly and approach the person, you go meet the person friend, tell am say make him introduce you to this person wey you wan marry, and make him tell you about the person. One thing wey you no know be say whether the person wey you meet make him connect you to the person wey you wan marry or make him introduce you, whether the person and this person wey you wan marry, whether two of them dey in a very good relationship, or whether two of them even like each other, or even the person wey you feel say be that person friend, whether him himself get good intention and get good mind with that person wey wan make him introduce you to. Most of you no sabi say you fit go meet person, make him introduce you to person. The person tell you lies about the person, and because of that, e spoil your mind, spoil every good intention wey you been get about the person. You know say the person been dey lie to you. But you for avoid all that if you get the courage and the mind to meet that person one on one. You want to know about that person, so meet the person, find the person out for yourself, no go through another person. That na how a lot of you dey follow Jesus. What am I talking about? Those of una wey feel say una dey follow Jesus, una dey follow Jesus because of wetin una pastor or other people don tell una about this Jesus. Una no know whether this pastor or this person wey dey tell una about Jesus, whether him get him own intention. That na why dey tell una make una bring money if una wan receive miracle. And a lot of una wey even dey go church, you feel say, okay, I'm faithful. Una no dey go church, una no dey follow Jesus just because say you wan follow Jesus. Most of una dey go church, most of una dey follow Jesus because you dey expect one kind blessing, one kind miracle, one kind favor from Jesus. That na why una dey follow Jesus. Most of una, if una no go church on a particular church day, una dey very guilty, feel guilty with una self, feel say una go go hell. When Jesus Christ been dey on this planet, him been get plus minus 5,000 followers. Una remember for that mountain when him feed those 5,000 followers with bread and fishes. But out of those 5,000 followers, how many of them been follow Jesus because dem wan follow Jesus? A lot of them been follow Jesus just because of that food. Just because of when dem dey hungry, when dem need blessing, Jesus go fit provide for them. That na why a lot of them, those 5,000, that na why out of those 5,000, how many of them stuck with Jesus till after him comot, leave this planet? 120 for the upper room. And from those 120, those of us wey hear about Jesus today, come hear about Jesus. No be from the remaining 4,880 people. Na from just 120 out of 5,000. So that when we don come hear about Jesus Christ today, are we going to make the same mistakes those 5,000 people in Jesus Christ's time made? Are we going to be following Jesus just because we want the food, just because we want the blessings? And as a result of that, the people wey introduce us to the same Jesus dey use our head. Why you dey follow Jesus? The point is, follow Jesus because you wan follow Jesus. And in order for you to follow Jesus, in order for you to get married to this Jesus, the only thing wey you need do na for you to find out for yourself about this Jesus, no be from third party. No be from another person wey go introduce you. Okay, dem fit don introduce you to Jesus. Dem fit don tell you, "This na Jesus." But as you don hear say this na Jesus, find am out for yourself. In essence, what I'm trying to say is that for this page, we get more than 60,000 followers. The question is, out of those 60,000 followers, how many of una dey follow us because you wan follow us? How many of una dey follow us because say you like wetin we do? How many of una dey follow us from una heart because una like wetin dey go on for this page? How many of una? Or una dey follow so that when una see giveaway, not just here, for any page wey una dey follow, so that una see giveaway, una go jump in, just like the 5,000 did in the time of Jesus. So follow Jesus because you wan follow Jesus. If you no wan follow Jesus, stand aside. Make people wey wan know this Jesus know Jesus. The same way, if you wan follow us, follow us because say you like us and you wan follow us. No follow us because you dey expect one particular post wey you wan like, wey you wan comment, or because you dey wait say, "Okay, make I like today, make I share today. Tomorrow when Crackhead announce giveaway, when he dey give people, I go follow partake." If that na why you dey follow us, my brother, I dey sorry. You go dey disappointed. Anyways, follow Jesus, know Jesus for yourself. That na the whole koko of wetin I dey try talk about. Bye for now.